Mi agis proximume kvin, kiam mi malkovris ĉi tiun superpovon. Mi suprenrigardis al mia patrino, kaj vidis ion flossi proksime de ŝia kapo. 39 jaroj. Mi tute ne sciis kion tio signifis. Mi estis infano fine. Poste mia patro alvenis hejmen. 3 jaroj. La sekva jaro estis nur 2 jaroj. Poste nur 1. Poste estis 11 monatoj. Mi komencis timiĝi. Estis ĝis nombrado. Mi timis ke li mortos kiam ĝi atingos nulon. Kaj li mortis. Iun matenon li iris labori. La ĝisnombrado diris 4 minutoj. Duonhoron poste ni havis vokon de la polico. Li mortis en aŭtoakcidento. Mi vidis tiujn nombrojn flossi super la kapo de ĉiu homo kiu mi renkontis. Estas terure. Mi vidis kiom longe miaj amikoj vivos. Post kelkaj jaroj mi simple decidis ke mi ne rigardos tien. Mi ne volis scii kiam mi perdos ilin. Ekde kiam mi renkontis mian edzinon, mi neniam rigardis ŝian ĝisnombradon, eĉ ne unufoje. Kaj ni estas kune dum 12 jaroj. Mi estis en afero vojaĝo en alia ŝtato kun miaj kunlaborantoj, kiam mi videovokis mian edzinon. Mi nevole vidis la nombron super ŝia kapo. 5 tagoj. Kio malĝustas? Ŝi demandis. Nenio, mi respondis. Mi malrapide panikiĝis. Nu, mi pensas ke mi revenos hejmen tagojn pli frue. Mi aĉetis flugbileton tuj poste kiam la videovoko finiĝis, kaj postlasis miajn kunlaborantojn tie. 5 horojn poste, mi iam estis en la aviadilo, flugante hejmen. Mi povas savi ŝin, mi povas savi ŝin. Mi ripetadis en mia menso. Mi ne lasos ŝin eliri el la domo tiutage. Ŝi fartos bone. Mi tiel streĉiĝis ke mi volis manĝi ion por trankviliĝi. Sed mi rigardis al la homo sidanta antaŭ mi. Li havis 1 minuto, flosantan super sia kapo. Ho ve, li verŝajne havos koratakon. Mi rigardis la homon sidantan apud mi. 1 minuto. Ĉiu en la aviadilo havis 1 minuto, flosantan super sia kapo. Kio feke? Karaj pasaĝeroj, jen la piloto. Li diris per la laŭtparoliloj. La vetero estas iom malbona ĉi tie. Estos iom da turbulento, sed vi ne zorgu. Ĉio estos en ordo. Komence, ni suspektis la edzojn, kiam 2 virinoj en nia kvartalo malaperis dum sinsekvaj noktoj. La viroj asertis ke ili simple vekiĝis solaj. Neniu kredis ilin. Ĝis malaperis la 3 virino. Ŝi vivis sola, kun neniu edzo por kulpigi. Kreskis suspekto pri io pli sinistra. Mi kontrolis ĉiun seruron, ŝaltis la alarmon, sed en la 4. nokto ankaŭ mia edzino malaperis. Bonŝance mi havis kameraojn ĉie. Mi rigardis ŝin stariĝi, tranceca de la lito. Ŝi malŝaltis la alarmon kaj trankvile marŝis al arbaro. Pli grandegante la sonfortecon, mi aŭdis voĉon de infano, milde vokantan panjo. Ĉu mi povas demandi al vi 2 aferojn? Mi diris al mia patro kaj mia patrino, kiuj rigardis unu la alian trans la manĝtablo. Kio estas, filo? Estas pri Mikaelo. Mia patro iom larmis. Li ĉiam estis pli sentema ol mia patrino. Ho, karulo, mia patrino diris. Ĉu ĉio bonas?
Kio li farus tion? Mi estis tiu, kiu trovis mian pli maljunan fraton. Ci tio okazis antau semajno hodio. Cio, kiu mi memoras, estas iri en la banĉambron kaj vidi sangon. Multe da sango. Li ŝajnis feliĉa, kiam mai mi estis kun li. Mia patrino aliris kaj brakumis min. Foje la homoj, kiuj ŝajnas la plej feliĉaj, estas la plej malfeliĉaj ene. Lia koramikino ĵus disiĝis kun li ankaŭ. Mia patro diris, viŝante la larmojn. Rompita koro povas frenezigi viron. Mi rifuzis kredi tion. Mi leviĝis de la manĝtablo kaj iris al mia lito, por ke mi ne pensu pri Mikaelo. Mi vekiĝis meze de la nokto, kiam mi sentis ion malsekan sur mia piedo. Mi kaptis mian poŝtelefonon, rigardis sub la kovrilon kaj ŝaltis la lampon. Estis sango, multe da sango. Frato, malforta voĉo parolis. Mi malrapide mallevis la kovrilon, manoj tremantaj, kaj mia frato estis ĉe la fino de la lito. Lia haŭto estis kreteca, kaj koloro forlasis liajn okulojn. Sed estis li, liaj poinoj ankoraŭ sangis. Mi estis mortigita, li murmuris. Mortigita? Mi apenaŭ povis paroli. Mi estis konsternita. Venĝu min. Li malrapide malaperis, forvelkante kiel fumo. Mi tuj portis miajn sangajn litotukojn al la lavilo. Kompreneble li estis mortigita. Tio tre havis sencon. Dum miaj litotukoj laviĝis, mi duŝis kaj provi eltrovi kiu povis fari tion. Poste tio trafis min. Lia koramikino ĵus disiĝis kun li. Mi ĵuris neniigi tiun putinon, ĝuste kiel ŝi faris al mia frato. Ŝajnigi kiel memmortigo, kaj foriris impune. 3 tagojn poste, mi faris ĝuste tion. Mi iris hejmen singarde kaj sentis eŭforion. Mi venĝis mian fraton. Mi marŝis al mia dormoĉambro, kiam miaj gepatroj vokis min de la salono. Jes? Mi diris maltrankvilete. Kio estas? Certe ili ne sciis kion mi ĵus faris, ĉu ne? Kiel ili povus? Estas io, kion ni devas diri al vi pri via frato. Mia patro diris. Mi forte glutis. Kio? Nu, mia patrino diris. Ni decidis ke ni devas diri al vi kiel li memmortigis. Filo, via frato vidadis aferojn. Vidadis homojn, kiuj ne estis tie. Ŝajne ĉi tio okazas en la familio. Iu pli maljuna li estis, des pli malbona tio estis por li, kaj eventuale li ne plu eltenis. Kial vi diras ĉi tion al mi? Mi demandis. Ĉar eble iam ankaŭ vi ekvidos aferojn. Ekvidos homojn, kiuj ne estas tie. Homojn diri terurajn aferojn. Mensogi al vi. Se tio iam okazos, vi tuj diru al ni, ĉu bone? Mi komencis paliĝi. Mia patrino parolis. Karulo, vi neniam vidis iom tian, ĉu ne?